Hambai jotono, tini kaisa chwng press meet ma khlaimani khe hai se, phainai 25 tarikh o chini YTF ni bisingtwi kotor bike rally wngna thangwi tongo. Saboto, Purbo Monipur Puratali constituency ni bisingwi. To, o rally o chwng naio joto lukurokno phai manjak phaina bagwi. Jati chini o rally no naithothok khlaiwi chwng o rally no khlai manai twi. Chwng South ni joto tongnai all Tripura ni leaders rokno chwng chwngno phai logi rwna bagwi chwng koijago. Block level, district level, central level, chini sudu youth simi ya, TWF, TISF, Motha, joto lukurokno phai chwngno o rally o phai logi rw phainani bagwi ang khabai phunukhe koijago. Tei chini local ni je sub zonal chairman, zonal chairman, joint chairman, borok rokno bo ang o rally o press meet ni madhyome phai manjak phaina bagwi ang kobogo. Jati chini o rally no chwng naithothok khe khlai manai twi. Tangwi hwnmale Saboto ekdom Tipra Motha sring sring wngma hai wngwi tongkha. Hwnkhe tei waisa chwng je tabukbo chwng tongkho hwnwi chwng lukurokno phunugwi rwsinai youth rokni phan bai. Youth rokni twidulmani bisingtwino chwng chini o youth sikla phan chwng phunugwi rwsinai, phainai 25 tarikni salmari. Gathering wngnai chwng chini Sakbari school playground o, 9ta ni simi chwng start khlainai. Jati kebo o time o sokpaimya abo hai tangthu, jotono ma sokpainai, o 9ta ni bisingo kwlaina nangnai. Chwng jotono haino hai saklaijago, o dino chwng jotono thok free petrol, haya khe ba diesel, hwnkhe diesel rwjaknai. Abo chini youth ni bisingtwi, and chini youth rokni chaitokmani bisingtwi no chwng rwjaknai. To bini bagwi no kebo mon kosto wngwi achugwi nai ta tongdi, chini manthaino sanna bagwi chwng choba okhornai. Tei bwskangni TTAADC election tongmano, bishes kore chwng bono kitingwi chini campaign start khlai ha hwnwi nai chwng o bike rally ni simi chwng start khlai sinai. To o rally o joto haino hai ang o lukurokno kobokjago jati o rally o phai manjak phaina bagwi. And chwngno o rally o joto lukurok phaiwi logi rw phaina. Hambai. Hambai jotono. Tei chini media person no hambai no rwgwi yakoino. Phainai chini 25 tarikh o kaisa chini YTF ni uddog lai yakoino kaisa bike rally wngnai. O bike rally no tini joto lukurokno ang koijago, jon block, VC, tei zonal, tei chini Motha, tei TWF, tei district, tei central leader rokbo chwngno phai chubanani wngthung. Tei ang teibo koijaknai je chini o rally o sudu youth hwnwi kha ta kadi, youth ni bisingo chini jotono bo chwng khopjak, tei khopjaknaini bisingo bo ang teibo koijaknai. Chini lama lamtwi-o bo chwngno kwbangma twi rok tei chwngno chubachu rwnai hinwi rokbo je je road map takjak, o yang ni borok rokbo chwngno chubana hinwi no sa khlaijak. Tei ang tei besi saliya aswkno. Chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung. Hambai.